It wie 19 maart doe't alle ferpleechhûzen op slot giene. No, nei 8 wiken, mei Nelly Tijsma as allerearste wer nei binnen. Op besite by har mem. Dat fyn ik hiel belangryk. Fyn ik hiel moai. Ja, dêr bin ik hiel bliid mei. It is 8 wiken lyn dat ik har sjoen ha. Ja. Emosjoneel? Ja, fyn ik wol. Ja. Want hoe ha je ôfskie naam? No, de tongersdeis ha we gewoan ôfskied naam en toen wie de fredes wie it foar it gebeurd. En de tiisdeis derop wie se jierdei, is se 92 wurden. Dus, en dan mochten we net hinne. Wat sil je sa earst sizze? Ja, wit ik net. Earst sjen hoe't se reagearret. Ja, hoe't se op my reagearret. We meie net knuffelje, nee. We moatte ôfstân hâlde. Sjen oft sy dat ek kin, mar dat is ôfwachtsjen. Der binne foarearst 7 minsken deis wolkom yn it Talmahûs. Se krije 3 kertier foar har besite. Krekt lykas frou Tijsma. Je ha net moai waar útsocht. Nee. By de besite sels mocht net filme wurde. Hoe wie it? Goed. Ja, wie moai. Ja. Wie even herkenning, mar ja, dat is 8 wiken, hè, dêr sit der tusken. Dan meist it út ha, hè? Om't besikers in mûlkapke drage, nimme se in foto fan harsels mei. Ik hie de foto mei, ja. Ja. Wêrom wie dat nedich, de foto? Om my te herkennen, omdat ik it mûlekapke foar de mûle hie. Dat fûnen se mar ûnsin, dat spul dat ik dat oan hie. By Talmahûs binne se bliid dat de doar wer op in kier stiet foar de besikers. Dit wie de earste besite fan dizze dei. Tefreden? Ja, as ik dan sjoch hoe har reaksje is, hoe bliid dat se is dat se har mem wer sjocht, dan no, dat docht myn hert goed. Ik bin der wer even west en ik hoopje binnenkoart wer te meien. Ja. Want it is wol, dit is it wol, hè? Dit is it wol, ja. Ja. It is wol belangryk.